Araçla test sürüşüne çıktığımızda böyle bir ses geliyor. Yani tam olarak ittirme kuvvetini yapmıyor. Gazlıyor ama araba gitmiyor arkadaşlar. Şanzıman ya gördüğünüz gibi miladını doldurmuş arkadaşlar. Vites halat bağlantı ayağı söküldü. Vites halatları yerinden ayrılıyor. Debriyaj üst merkezi sökülüyor. Merkez yerinden ayrıldı. Marş motoru söküldü. Şimdi şanzıman yerinden ayrılıyor. Şanzıman indi. Hediyesiyle beraber bir adet kablo. Bilyayı görüyorsunuz. Baskı balata sökülüyor. Balata tozları yerlere doğru dökülüyor. Baskı balata söküldü. Bakın arkadaşlar. Perçinlere kadar yemiş. Arka tarafı da aynı şekilde 0'a 0 baskının yüzeyinde komple çizmiş. Bu yüzden dolayı da araç sıyırma yapıyor. Yani ittirme kuvvetini tam olarak gerçekleştirmiyor. Bilye yerinden ayrılıyor. Debriyaj çatalı ve bilyeyi görüyorsunuz. Bilyede ses var mı ustam? Evet. Aktif ses de var. Yeni baskı balata bu şekilde. Bakın normalde perçinler böyle olması gerekiyor. Ve baskı bilya. Baskı balata montajı başladı. Aracın tüm işlemleri bitti. Şimdi tekrar test sürüşüne çıktık. Kavramasını kontrol ediyoruz. Evet. Direkt kafa atıyor arkadaşlar. Aracımız yıkamadan geldi. Müşterimize teslim ediyoruz. Bizleri tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Araba tamam.